haino hailam sogo khajani takuk tai bukuk songno khakhayo norok kahamno tongna hinai angoro norokno guriani awang khlai phunuknai oro guriani awang ang 2 cup rwkha machine o sukmani powder obo guriani sosol guria kuno maisa daljak kwrwi kwtwi bulnai tabuk kwtwi bulwi norok kwtwi no horom muthungui pano rwi mano hayakai tikhe da bai phano rai mano norom ni bagui angkhai da baino rawi khaikya kwtwi no da baino rakha amon tabuk sapingnai bulnai oro twi kisa kisa rwiwi sapingnai twi kwbang rwkha hingkhe lomui phano thangui mano abono ojon ni bagui jeng twi kisa kisa kai nawi khaikhai no hamkugo jotoni sai naidi obo haikhe no sapingnai joto no bului twi kisa kisa kai bului rwbainai kwtwi kupur rwbaiwi nahadi bulbaikha sapikbaikha jeng obono ta kholobwi tongnai norok ani channel no chajagui tongkhai like khaidi subscribe khaidi tei share bo khaidi tei comment rok bo rwdi abo haikhe jeng tonikha ang horsa tonwi tongkha obo phungaimani yagolo khai nahadi norom wngwi thangkha tabuk shipping bai khe sramnai belep amtwikhe nanai chikon khai gul khai nanai naman pore rwjao no chwng shipping o ma bulgranai patla khai bulkhankhe bai thango norok saimano guria sosol hwnkhe bwswk norom aboni bagui tabuk abo haikhe betha khai jeng karai rwnai chini thok kutung jeng thok bo hor bo bari rwya khaino ma tonai hor kom khaiwi tambagui hingmale hor bisi hingkhe awang khamui thanai aboni bagui hor bo jeng medium o tonai tei kisa khainai nahadi abo haikhe kisasa sinui shipping ma bulnai shipping bulbani pore se jeng betha ma khainai nahadi baina mangse naio belai norom kebel guria sosol ni bagui abo haikhe jeng tei kaisa bo rwnai abo haikhe bebang no serbainai joto kaisa kaisa khichunbai nahadi chini awang mungni si thangkha kwchak kwchak wngkha tei phumlogjak bo wngkha bwswk petro petro kai bwswk wngkha nahadi kwchak joto munbaikha joto tiklai mankha obono tiklaibainai jotono nahadi ekdom petro petro kai norok saimano bwswk thok shipping ni awang chakhai bwswk motom nahadi tiklaibaikha oro o shipping ni awang nahadi bwswk phumulogui tongkho yang bo shipping chakhai bwswk motom no tei ang som bai bo khlaikha som bai khlaima nahadi som ni bo shipping baina khaikha charwrwk thorwrwk se shipping ni awang hingkhe bwswk kothok norok nogo khlai chainai di belai no thogo motom ma bo norok saimano bwswk motom chainai di hambai।